En son şık gözlerim aldı, kar mı gelip kapat kalkındı. Seni indesem söz verip aldım, düşün yatağım kod ilkındı. Tüm sesimler bolsa da meyle, mamuz gergenin dıda değilsin, sen de benim. Бәріңе тағы да сәлем. Біз қазір маған келген посылканы ашатын боламыз. Алдындағыдай мен ең қатты жақсы көретін әшекелерім. Қазір ашып көрейік. Өте секунды ораған. Ой, секунд. Маған айды күшті. Алған. Сақиналарым маған қатынады. Бірақтан мен біреуін сыйладым, осын екеуін өзім тағып жүрдім, соларды жоғалтып алдым. Стикер салған ішіне. Мен қат жақсы көрем стикерлерді. Бұл алқа болу керек. Маған ұнайды. Келесі. Так, мынау бізде бұл қолға тағатын. Сырғасы да бар. Сүйкімді әшекелер және де бір жағынан қазақи әшекелер болған. Нәйде және де дәл осының сырғалары бар. Уау, сүйкімді. Алдыңғысы менде үлкендеу болды. Ал мынау кішкентай екен. Сүйкімді ойы бар. Осындай брелоктар маған қатты ұнады. Сүйкімді және де мына чехолдың түсіне сәйкес келе қалды. Маған қатындап тұрғандары бұлар жалтырайдындай. Басқаша тастардан жасалынған. Өте-өте сүйкімді. Және де менің алдағы влогтарымда бұларды ұстап жүргенімді көретін боласыңдар. Мен бұл әшекелердің барлығын ғажайып әшекелерден алдым. Жұмыстары қатты ұнайды. Сізде осындай кішкентай болса да қуаныш сыйлайтын әшекелерді өзіңізбен тағып жүріңіз. Бүгін менде өте ерекше күн, себебі менің сабақтарым сағат 9-да басталды, және де кешкі сағат 9-да аяқталады. Оның ортасында тек қана 3 сағат окошко бар. Мен кешігіп бара жатырмын. Себебі кеше түнде үште ұйықтадым, тапсырмалар жасадым. Маған жарты сағаттың ішінде болу керек. Тездетіп жүгіріп келе жатырмын. Сосын қалың киімдерін жүремін. Бас киім киіп жүрмін деп. Аяқтың суық. Менің аяқтарымның скорсы шамамен осылай. Осында тесте жолдан тұрмай келе жатырмын. Шағым жүрдіміз сәске қилай. Шақырадай шақырымға қарамай. Қашуғадай жарқан жай тараған. Шағым жүрдіміз. Неге кемін түсінбей, іздеймін сені өзгелерге мән бермей. Елеңетпеймін түсінбейтін адамдар. Сөйлесін мейлі ғашық болу қандай қиын. Болғым келеді ғашығым, дымға мөрмей менің көзіме қарашы. Бұл менің күнделікті қолданатын Notion деген сайт приложение. Мен мұны бұрын қолдана алмаушы едім. Осы жылдан бастап қолданып жүрмін. Тұрақты қолданамын, маған қатты ұнайды. Бұл жерде ең бірінші мен өзімді күнделікті осы аптада не істеу керектігін, яғни дедлайндарымды жазып жүремін. Оған қоса әрбір сабақта осындай бөлім бар, ол жерде қажет ссылкалар, материалдар, конспектілерім тұрады. Және де курсқа, эдвакторға қажетті күнделікті ссылкалар осы жерде тұрады. Және де контентімнің идеялары, текстары, посттары осы жақта сақталған. Болғым келеді ғашығым, дымға мөрмей менің көзіме қарашы. Кенейіп барады менің көзімнің қарашы. Айтып көші қорықпай сырының барашығын. Тоймай сезін жерге бәрін жетпей, тоймай сұрақтарын бәрін реттей жаймай.
керек емес олардың өтірік әңгімелерінің жүрек жылымайды. Сезімдеді арнайы сөзбен жеткіз алмай, жүрек сабырлайды, сабырлайды, оны тыңдай біл, тыңдай біл. Сезімдерге арнайы сөзбен жеткіз алмай, менің демім дарылады, көп көрмей сені сағынам. Мен сабақтарымнан шықтым, бізді ерте жіберді. Қазір үйге тез етіп жүгіріп барамын. Сосын 7-де онлайн сабақ басады инфакторияда. Сол 9-ға дейін болады. Мен қазір жолда бізге берілген лекцияны оқып барамын. Сол үшін автобусқа мен келіп жатырмын. Байланған тілім сөйлемейді. Айналыма неге сенбеймін? Кімге кімім білмей бір мұн бермей тұнам бермейді тұнам мұның күні күні түні. Мен қазір кешкі асымды ішемін. Менде дәл 10 минут уақытым бар. Омен тәңен сағық басталады, кейін бәк қояйын, себебі оны өзіне біраз уақыт кетеді. Қазір Zoom-нан менде веб-программированиядан жалпы ол курсты оқып жатқаныма қараша айынан бастадық. Қазір қаңтар айының соңы. Ал веб-программированияны үйреніп бастағаныма менің 15-20 күн болды, өте қатынайды. Универде де сондай сабақ бар, сол үшін маған бәрі оңай болып жатыр. Және бізде бизнес бастамалары деген сабақ бар. Introduction to Business Management деген. Мен бұрын Project Management-ті оқығанмын. Сол үшін де оды маған шамалы оңай болып жатыр. Осылай. Қазір мен 5-10 минутық ішінде тездетіп, кешкі асымды ішіп алым керек. Пока! Ескі таспа шиі, жүрегімде ойнау да, уақыт ескерпеді. Ескі таспа бейі, көрінуде айнақта, уақыт жеткізбейді сенің алдыңа. И меняю его на сорс, и здесь у меня будет пас. Сделаем класс и сделаем видно, типа транспарент, чтобы... У нас есть старый добрый классный фейк. Объявляйте, когда проект берет. И по нажатию... Должно быть внутри, мне кажется. Лучше через заново. Вау. Майлз. You and me as more than gray sky. На шее дам выкинем. The sun rise along the coast as we both getting old. This stall right here, so miss office in Brussels. Great floor. All I know is we're going home, so please don't let me go. Таңдай алмай атымыз. Бізге үшінші тажда да бар деп айтты ғой, жүрсе барып көрек. Бірақ барлық столында
столдардың бары осы сияқты қойыңыз. Бардан арда. Просто таңдау керек болып отыр бізге. Бағасы мынандай? Біз жаңа фаворит тауып алдық. Енді одан сайын миымыз ашып жатыр, қайсысын таңдасақ екен. Не знаю, өте ыңғайлы.